E Gedicht vom Hermann Zettelmaier aus dem Buch Pälzer Land voll Herz und Sunn. O du fröhliche Weihnachtszeit. Wann se am dritte Advent feststellen, dass se noch net alle Gschenke hen, machen sich nix draus. Kenner is um die Zeit fertig mit Eikaafe. S Geld wär net s Problem, wann ma nur e Ahnung hätt, was ma kaafe soll. Mir Männer sin mit der Schenkerei sowieso hoffnungslos überfordert und mir kennen bloß staune, wie die Fraue immer wissen, wer was braucht, was zu wem passt und wo ma's kriegt. Wann's hochkummt, fahren ma mal mit in d'Stadt und machen aus, wann ma uns wieder treffen. Sie laufen dann durch die Kaufheiser und mir über de Weihnachtsmarkt, trinken Glühwei oder gehen so lang in e Café. Schun wann d' als Mann iwwerlegscht, was selwer gern hättscht, bischt rettungslos verlore. Wann d' awwer schun für dich selwer nix weescht, fallt der natierlich für annere glei gar nix ei. Am Heiligowend wern dann korz vor Torschloss noch e paar Sache zammekaaft, dass ma net nackig dosteht. Fascht jeder hat dentewege schun emol mit seiner Fraa ausgemacht, dass ma sich gegeseitig nix schenkt. Das is en typisch männlicher Vorschlag. Sin Se vorsichtig und halten Se immer ebbes uf Reserve. Mir denkt ewig der Freund, wo zu seiner Fraa unterm Christbaum gesagt hat, wie die Kinner ihr Päckel ufgemacht hen: Mer zwee wollten uns jo nix schenke. Alla jo, e Kleinigkeit, hat se gemeent, ihm e Schächtelche gewwe und ganz entsetzt gfrocht: Und du hoscht nix? Wirklich, überhaupt nix? In dem Johr war die Weihnachte für die zwee geloffe. In de nächschte Johre hen se sich wieder nix gschenkt. Außer e paar Kleinigkeite natürlich.